Wel, yn lwcus iawn, mae hwn yn gweithredu fatha hwb gymunedol. Ond dwi'n meddwl be mae broses gwyrddni wedi galluogi ydy dod â pobl efallai fysa ddim wedi bod mor engaged cynt. Dwi'n meddwl bod wedi tynnu pobl i mewn, a mae wedi dod â pobl o gefndiroedd gwahanol at ei gilydd. O'n i wrth y modd yn y cynulliadau. Dwi'n meddwl bod yn wych i gael bawb at ei gilydd a rai seisio gweithredu yn eu cymuned yna. I rannu syniadau, i pobl gael ei ysbrydoli. Yr hyn sy'n digwydd yn barod a'r potensial sy'n yna. Unwaith bod ti'n dod â grŵp o bobl at ei gilydd mewn stafell a gweld a talentau gwahanol sy'n yna a diddordebau gwahanol. A'r ffaith bod pobl eisiau mynd ati de, mae'n codi calon. Dyna sydd o'n i'n teimlo yn y cynulliadau. 2020 oeddwn ni'n datblygu y partneriaeth gwyrddni. Felly mae gwyrddni wedi gadael ni i buddsoddi mwy o amser i gweithio efo cymuned. So dyna sydd wedi bod yn digwydd, a dyma da ni'n obeithio sydd yn mynd i ddigwydd. Gyntaf oll, mae gennym ni syniadau o gwmpas ynni cymunedol. Lle mae gwyrddni yn gallu gwneud falle gwahaniaeth mawr ydy efo prosiectau ynni a prosiectau retrofit. Oherwydd mae angen i cael rwydwaith, dwi'n meddwl, i dilifro hynny, oherwydd maen nhw'n heriol iawn. Dyn ni'n meddwl syniad cymhellol o ofnadwy yng ngola newid hinsawdd yn bod ni yn gallu yn un peth cynhyrchu yn ynni yn hunan, ond hefyd bod yn tiny yn effeithlon ar ran defnydd o'r ynni a'r gres yna. Fel yr hwylusydd bwyd a lles, dwi'n gweithio lot efo'r gerddi cymunedol, rhandiroedd, y prosiectau bwyd a'r prosiectau lles. Dyn ni'n cynnal fel rhaglen o gweithdai llesiant, gweithdai creadigol, sesiynau gwirfoddoli, cydweithio lot efo'r ysgolion, I gynnal sesiynau garddio coginio. There are such interesting people in that group and they put up with me not being fluent in Welsh very, very, very generously and welcomingly. Ac ar gefn hynna, maen nhw wedi sefydlu barchnad lleu yn Penygroes. Bydd Gwenar ar ei rywun o Penrhyn ddod ata ni I ofyn sut mae fynd o gwmpas I gynnal marchnad. So ddaru ni rei 2 awr o wybodaeth dwi'n siŵr bod yn cynnadu'r yn ôl adra di cysgu. Ond mae yna gymaint I wneud a gymaint I ddeud. A mae'n braf cael y cyfle yma. Ond yr syniad fwyaf unigryw allan o'r cynllun gweithredu ydy Cwt Biclo. Yes, the pickling kitchen. Yr cwt picla. It's well on the way to being converted and turned into a really valuable space. And any that can't be used straight away, turned into pickles or drinks or jams, anything, any way to preserve them so they're not wasted and lost. So fel ydych chi'n gweld, mae'n lot o syniadau cyffroes ofnadwy yn digwydd yma'n Dyffryn Nantlla. Os ydych chi eisiau darllen mwy amdanyn nhw, ewch chi weld yr cynllun gweithredu, ac os ydych chi eisiau cymryd rhan, cysylltwch efo fi ar yr e-mail efo yma, neu os ydych chi eisiau cymryd rhan yn unrhyw un o weithgareddau yr orsaf, please cysylltwch efo ni. Mae'n lot o pethau da yn digwydd yma.